Haaix buangh yietc zungv muoz-doic oc. Naaiv ih hnoi yie mbuo biou nzuov. Ih hnoi yie mbuo biou nzuov cin hnyangx loh, biou nzuov ndaauv naaiv. Nyei hnoi maaih deix muoz-doic ninh mbuo zungv duqv lauh deix mv buatc yie nyei video aqv. Yie ziux naaiv deix ih cin hnoi cin hnyangx daaih yie mbuo maaih gong camv daaih ziux mv duqv video bun yietc zungv mienh muoz mangc. Ih hnoi naaiv yie mbuo biou nzuov yie aengx ziux jienv dien daaih yietc zuangx mbuo muoz-doic mbuo mangc, mangc kaaix yie mbuo naaiv yie mbuo zoux nzuov ndaauv biou nzuov se fungc deix nor. Cingx ndaangc yie zungv maaih ziangh hoc daaih ziux maiv duqv yiem guaan taux dueiv naaiv hitv biou yie cingx daaih ziux yie aengx gorngv dien daaih bun yietc zungv muoz-doic mangc naaiv hitv mbuo kaaix mangc. Oc, naaiv hitv mbuo mangc deix se yie mbuo heuc zoux biou nzuov ndaauv naaiv oc. Biou nzuov ndaauv se da'yietv mbuo zuqc maaih la'haux, la'haux se zoux ga'naaiv ndaang. Da'nyeic mbuo zuqc maaih nzuov orv yiem ndau. Ndau lorqc. Naaiv deix se nzuov orv. Yiem naaiv se ninh maaih la'haux, maaih nzaauv, zorpc zengv mbuo nyormh daaih. Mbuo nyormh daaih aqv. Naaiv deix se orv gunc oc. Orv gunc yietc diuh nyei mbuo hnoi deix zoux gatv daaih. Liuz aqv se aengx maaih mbuo maaih deix yie mbuo naaiv yie mbuo ih hnyangx yie mbuo nongc naaiv dangh cuv, nongc naaiv dangh cuv nyatv nzuov. Mbuo aengx maaih hlauv normh caux ndaang normh, yie mbuo nongc ndaang normh. Naaiv se wuov deix ndaang mbuo zieqv duon, naaiv zieqv duon ndaang nyei normh. Naaiv lorqc, aengx caux da'ziemx, da'ziemx se mbuo buov daaih. Da'ziemx ganh zeiz waac heuc zoux gei mangc dang nor wuov. Mbuo buov daaih nongc nyei tanx mbuo nyei nyei muonc daaih se zorqv nongc nyei muonc muonc wuov deix daaih nyormh zengv hmeiv, nyormh zengv hmeiv liuz aqv mbuo aengx hnyiem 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 daaih, hnyiem daaih se hnitv se mbuo biou. Oc, naaiv yietc norm nzuov nongc duqv bei kuaaiv biaa kuaaiv normh. Naaiv hnitv meih mbuo aengx yietc kaaix mangc yie mingh biou oc. Mv cai yie haiz biou maiv dorh ziex deix ndau nziang deix kaaix. Yie biou. Yie se biou nor kaaix. Naaiv mbuo nyei nzuqc ndaauv naaiv. Biou duqv nzueic gorx. Buov ga'naaiv daaih nyanc zuqc aqv. Naaiv an ga'nyuoz duqv, an ga'nyuoz duqv, duqv an ga'nyuoz. Naaiv yie mbuo nyei nzuqc zieqv naaiv, hei zieqv naaiv, zieqv zieqv nyei. Daaih zorqv norm daaih, an zengv yie biou nor kaaix. Biou nor kaaix. Oc, naaiv norm mbuo zuqc nongc buo kuaaiv ndaangc liuz mbuo zorqv deix an zengv. Zoux faaux diqv mv zuqc nziaaux deix. Zoux diuh nzuonx daaih an zengv, zorqv nzuqc orv an zengv, zorqv diuh nzuqc orv biou kaaix. Naaiv nor, gu'nyuoz se hnangv deix oc. Liuz mbuo aengx ndapv yietc yiemc naaiv. Mv deix se heuc zoux nzuov. Aengx zorqv yietc kuaaiv daaih gomv nzengc. Mv nzunc nor mbuo zorqv cing-mborqc daaih gueic zengv mv bung. Liuz aqv, zorqv mv bung ndaangc. Yietc buov mv bung nziec daaih. Liuz aqv, hitv mbuo aengx yietc nzipv mv bung daaih. Hitv mbuo buatc duqv benx yietc norm nzuov oc. Lamh deix benx yietc norm nzuov. Zoux dongh naaiv deix dangc-cuv mbuo nyatv zengv. Camv mbuo nyei i diuh fai yietc diuh aqv? I diuh naaiv. Yie zungv nangc haaix zoux lorqc, guonv doix taux camv dauh nor zungv mbuo zungv aengx haih zoux duqv deix nyei. Bienv daaih. Naaiv dangh-cunv ngaanc gaax nyei. Aengx zorqv diqv diqv deix. Deix nor zuov yaac yaauc nyei bun mbuo buatc maah. Mbuo zoux yaauc deix. Naaiv lorqc, mbuo yietc zuangx muoz-doic mangc oc. Naaiv yie biou duqv yietc norm nzuov daaih naaiv. Nor za'gengh zungv nzueic nyei orqc, biou daaih zungv nzueic deix nyei, gunv deix nyei naaiv. Nor se yie biou daaih oc, biou daaih liouh zengv, zoux zengv qangx. Yie nyanc nor. Naaiv mienh sieqv dorn biou duqv nzuov nzueic gorx. Ninh biou biaa kang, yie biou daaih bei kang. Liuz aqv, mbuo aengx mangc yie biou norm oc. Norm nzueic deix. Mbuo nongc buo kuaaiv normh liuz aqv, aengx zorqv deix hnangv a'ciangv nor. Naaiv oc, nzuqc orv naaiv. Mbuo an zengv. Hnangv nor naaiv. Daaih ndau fatv deix. Mbuo aengx zorqv deix. Mbuo aengx zorqv kuaaiv normh daaih gomv nzengc. Hnangv a'cingx ciangv ndaangc nor, yaac zorqv cingx mborqc div nzengc ndau. Naaiv yie mbanc deix yie hnangv nor deix aengx, mbuo aengx yietc nzipv bung normh dauh daaih. Liuz aqv nor mbuo aengx zorqv naaiv aengx yietc nzipv cingx bung daaih. Nzunc se mbuo daaux daaih, daaux daaih nyapv. Mbuo maiv gaengh liouc se mbuo zuqc hnangv nor deix maah. Zorqv deix wuov dangh cuqv biei. Kuv nzengc aqv naaiv. Deix maiv gaengh gaux aqv. Mv nangc mbienc buoz. Naaiv lorqc. Yietc zungv mienh muoz-doic naaiv yie mbuo, yie aengx biou duqv norm daaih naaiv. Naaiv lorqc. Biou daaih ninh mv nangc nzueic orqc. Yie kaax ziangh yie biou duqv mv zeiz norm nyei. Bei kang mv buatc aqv. Biou duqv i norm. Deix i norm se yie mbuo heuc zoux nzuqc ndaauv oc mienh muoz. Cingv taux mbuo yietc kaaix deix yie zoux ziangx, yie biou ziangx, yie wuonh daaih nor, cingv taux mbuo kaaix yietc zuangx muoz-doic taux yie mbuo nyanc oc. Laengz zingh. Yie mbuo nzuov se hnoi deix hnangv, bye bye. Maaih maah. Buoz ziuv gorx.